la tšhaba ke ne ke re le thole lerata le mamele ke pheta hape ke re ha ke re la tšhaba ke re le thole lerata jwale le mamele ke ratile jolo ka mehla ke ratile jolo ka mehla ho qala puo ya ka ho bala mona bibeleng ke ho Jeremia kgaolo ya pele temana ya 17 wena he itlame ka letheka o eme o ba bolelle tsohle tse ke tla o laela tsona o seke wa tshaba pela bona e sere ka o thuthumetsa pela bona bona ka jeno nna ke o etsa motse wa Qoboshane le tshia ya tshepe le marako a koporo pela lefatshe lohle le pela marena a Juda le pela baholo ba reng le pela ba prista ba teng le pela setjhaba sa lefatshe ba tla o lwantsha empa ba ke ba o hlola hobane ke na le wena ho namolela ho bolela Jehova ma ntse ao ke a balang a nkgopotsa pale eo re qetang ho feta ho yona haholoholo eo nna ke le motho ke qetang ho feta ho yona ke ne be ke eme hona sethaleng sena ha re ne re ya dikgethong mme dikgetho tseo di ile tsa ba teng le parlamente ya e ba teng ka jeno tjena parlamente e kwetswe mme e kwetswe nna ke ne ke se ke sena sebaka ka hare ho yona hobane ke ne ke tebatibisitswe ke bahlanka ba mmuso ba aparang uniformo ka taelo ya eo e neng e le tonakgolo ya ntse a tshwere hona jwale ho fihlela ha re mo lahla fatshe beke tsena tse tlang ka wina dikgetho re le Kobotata ke rata ho bolella lefatshe lena la Modimo hore ha kutlwe pelo ya ka ena le legothodiyana le lennyane la boiphetetso ketsong eo e entsweng ke motho eo le balatedi ba hae boiphetetso bo ke nang le bona ke ba hore dihlooho tsena tse mona di ema batweng a bo tsona di o ntsha batho ba o pusong re tsebe ho le bopela puso e nang le qenehelo ho mofutsana e nang le qenehelo ho leqheku e nang le qenehelo ho motho ya fokolang e nang le qenehelo ho motho ya matla ya nang le thepa hore thepa ya hae eo a itshebeleditseng yona e tshireletsehe ha hona ntho e teng lefatsheng mona e ka fetang bokgoni le ho iphedisa mme ha o sena bokgoni ba ho iphedisa o motho ya sonong e kgolo haholo hobane o keke wa ba mojaro wa ba bang ba ka o thusa matsatsinyana empa ba tla kgathala ke wena ka hona pusong ya setjhaba ka setjhaba ke batla ho o jwetsa hore ha o ka kgona ho iphedisa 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 o ka kgona ho i
e leng hona moo Kubotata e nang le tshepo ya yona hona teng. Re tshwanetse ho kgutlisa puso ya molao, ntho e makgowa a e bitsang rule of law. Mme tshebetso ya molao e re batho ba hlomphe melao e ngotsweng e tsebisahalang, ba e robang ba tshwarwe ke maponesa ba bewe ka pele ho makgotla. Ba nang le tjhelete ha ba ya makgotleng ba hire diagente ho ba buelella hobane ka nako e nngwe motho a ka nna tshwarwa e se ka nepo. Ha ba se ba fumane diagente ka pele ho makgotla, baahlodi ba mamele nyewe mme ba ahlole ho ipapisa le bopaki bo qosang moqosuwa ya jwalo ka tlolo ya molao. Ha nyewe e mohlotse a tsamaye a ye toronkong a o dula dilemo tseo lekgotla le mo ahloletseng tsona. Makgotla a ke a tiise ka hanong, a tlohele ho sheba batho ka dipopeo tsa dipolotiki tsa bona, hobane Lesotho le amohetse puso ya setjhaba ka setjhaba e dumellang motho e mong le e mong ho ba setho sa mokgwa wa dipolotiki o ratwang ke yena. Mme motho ha ithatela Kubotata a se ke a hlorisetswa ho ithatela Kubotata. Ha rata Marematlou e ba o batla hore Ntate Malebo a fumane motho wa boraro, a ye ho Ntate Malebo eo ba number 3 ho Marematlou. Ha rata ho ikela ho efe kapa efe e utlwang e ratwa ke yena, a lokolohe ho etsa jwalo. Mme bolokoloi bo ba hae a se ke a bo sebedisa ho hata ba bang ditorong. Ke sa boetse ke rata ho tiisa hore taba ena ya bophelo bo botle e ngotswe mane dipampiring tsa mokgatlo wa batjhaba UN e le tokelo ya mantlha ya botho a fumana ditshebeletso tsa phekolo. Re se re na le methati e mengata ya phekolo e ba bang ba kgonang ho fumana ditshebeletso tse ka hodimo ho ba bang. Ke nnete boemong ba rona re na le ditshebeletso tse fanwang ke mmuso, mme ha di putlame jwalo ka ha di putlame hona jwale, re ba le bothata ba hore na jwale rona ba senang tjhelete ya ho dinakeng tsa private na re phekolwa ke mang. Mme pusong ya Kubotata le a tseba ebile le ne le bona ha Kubotata e busa, ho ile hwa bulwa ditleliniki, hwa bulwa dipetlele, dinese tse nang le mangolo tsa ya ditleliniking, ditlhare tsa e ba teng. E se ka re ha ngaka e qeta ho mamela sepetleleng sa mmuso ebe e o fa lengolo e re o ye chemist-ing o reka ditlhare. Ha o fihla chemist-ing monono o botsa hore na chemist ke a mang, o fumana hore ngaka yona yane e patalwang ke mmuso e na le di-share chemist-ing moo. Hela bobodu bo ka hara naha ena bo thiba letsatsi. Mme haeba re tla phela ka ho bo mamella, haeba ke leqeba leo re ikemiseditseng ho robala le lona ho tswa ho lona, re na le, jwalo ka ha ke boletse, re na le mekgahlelo e meraro ya tshireletso. Ke mautlwela, mafokisi kapa mateketisi ka moo a bitswang ka teng, ba sa apareng uniform. Hona moo hape ho na le lekala le leng le sebetsanang le ditaba tsa dipolotiki le botsitso le bitswang National Security Service kapa NSS. Jwale ho na le lefapha lena leo e leng sepolesa kaofela. Dintho tseno kaofela
di ukametswe ke motho ya bitswang Commissioner of Police. Re tshwanetse re kgodisehe hore ba baballi bano no ba kgotso bona ba tshwanetseng ho thiba bobodu ha re nke dithatohatsi tsa rona tse bodileng ebe re di beha di-positioneng tseno re di tla thiba bobodu jwang ha o bodile tsona ha ona motho eo ke mo tobileng ho bua ka yena puong ena empa ha ba hona le sebebe e tla itshoa ha se tabeng ya ka moo kwa ka ko hlalosa fela mona ko botateng re tshwanetse ho nyonya bobodu ka mekgwa yohle eo re ka bonyonyang ka yona hobane ke yona e re paketseng bofutsana le maemo ana a ho re kgethollanang re le tjhabana sa kgomo tjhaba sa moshweshwe ke se ke boletse hore ho na le lehlano le ntseng le jalwa mona la hore ABC e tla fedisa sesolo motho a ka fihla ho wena a bua taba eo o mo jwetse hore moetapele wa ka Ntate Thabane o itse o ntso pota re na le botsitso bo re bileng le bona le mekga e meng ya dipolotiki mme selekane se bopueng ka kgotso se bopueng ka merero e metle ya ho ntshetsa setjhaba pele ke selekane seo hona naha ena e mosemo e ne re ha maburu a qeta ho hlolwa ke ditaba ya ba huwa dikgethong ya ba ANC e nka dipalo tsa 80 hodima 100 itse ha e qeta ho etsa jwalo ya ba mofu Nelson Mandela o ya ho leburu le ne le ukametse puso ya maburu e ne ile ya mo beha tronkong dilemo tse fetang 20 a re ha re kopanele puso le wena e le hore re tle re tseba ho tseba hore na o no ntso o etsang mme nna ke bona e ka re loketse ho etsang Afrika Borwa ke eno ile ya tsitsa ke taba eo e jwalo ebe Lesotho mo molato ke eng ha re motho ha qeta ho hlola dikgetho ebe o se a mathela ka mola ka sesole a batla lesole le ka thusang hore a hlorise batho ba bang wa tseba ke ne ke bolelle Ntate Pakadi Thamsidi ke mo shebile mahlonga o no kena sekolo le ngwaneso number 4 ke moholo we fela o ntse ba tibisa ka thaka tsa mapolesa le masole mona na monna ntwe ha yo hlabisi dihloko ha ke tsebe na dile tsa mohlaba kapa di aka tsa mohlaba fela ke sa tswa kena hae maoba mona ke itatelwa ke motho e mongwe wa modimo ya bitswa mokola ge monna ke tswile bathong bane ha re ye hae ke a moleboha monna eno hobane ka ketso eno o ne a hlile a etswa ba habo tlase mo ke ntseng ke ipotsa hore na motho eo ha tswile ba habo tlase banna re tla sebetsa jwang ha ke sa le wa habo batho bano ke se ke hlile ke theile eo e leng yaka mane ke tswile e leng hore jwale re itshebeletsa hantle le motho e le yena a nang le ditaba tsa hae taba tsena kaofela di bontsha hore Lesotho bokamoso bo ka ba teng bokamoso bo tjhabileng ba kgotso bo ka ba teng Lesotho mona ha dihlooho tsena tse mona kaofela di ka tsaema ka maoto tsa re ke sebedise lentswe le tlwaetsweng haholo ke metswalle ya ka ya manene Africa e bophirima Nigeria enough is enough le Nigeria le gala wena enough is enough o paso be ka morao mo le tla o tla ka face nna ke re batho ba isu
taba ena di twantshano le ditelegisano ha e felle gona mo mme tsela e tla etsa hore e fele kore le kgethe maparamente a tla ra fitla ka mane ka parlamenteng a lokise ditaba le ho beha melao e tsitsitseng hantle e laolang ditaba tsena tse seng re bone hore ke tsona tse bakang dikgathatso ho shejwe melao mme ho behwe melao e re nna makgotla hana a tshepahalle batho ha o fihla kae a qetelle a sa tshepahalle batho ha o fihla kae na le utlwa bothata bo re ka bang le bona ha e ka re ha o phela lefatsheng la heno wa phela o so sena tshepo hore jaje ya high court e tla o ahlolela ka toka o latela hore na o molato kapa ha o molato e ka ba ke naha ya mofuta o fenyeo ka ha ke dumele hona le ya mongwe wa rona mona ya itukiseditseng ho falla naheng ena ba le ya ditaba tseo ha re ke re tshwaraneng ka matsoho re tiiseng ka hanong ha re ke re tshwaraneng ka matsoho re tiiseng ka hanong e le ho leka hore tlhomphano e be teng ho rona re le batho mme nna ka lehlakoreng la ka ke le moetapele wa ABC ho fihlela hona jwale ke le tshepisa hore ke tla sebetsa ditaba tsa lona ka toka ke batla hore ke seke ka le senyetsa nako ba le letsatsi le se le sekang ke rata ho bua taba e nkamang ke le motho ke se ke ipoletse hore ke motho a seng a hodile haholo mme ho holeng hwa ka ke sebedisa ditokelo tsa ka ho phela bophelo bo ke ratang ho bophela mme e nngwe le ditokelo tsa ka tsa mantlha ke ho ikgethela hona ke rata ho phela le mang mme ke dumela hore motho e mong le e mong mona a ka lwana ntwa ya dirao ha ka utlwa ho kenana le yena tabeng ya mofuta oo mono mo ke neng ke dutse teng setulong moo ka letsohong le letshehadi ho nna ke mofumahadi wa ka mme Isaiah Thabang eo la bongwanana e neng e le Diabile Ramohudi mosadi eo wa ka eo kwaka mosadi eo wa ka Kwame Nice mme taba ena e ke utlwang e setwa dikhoneng ebile e bua le diradiong motho a etsang jwale atjhe ke tla mo makalla na yena tsa hae o di lebetse kae ditaba ke rata hore ke seke ka le senyetsa nako ke kgannele moo ke kwalang taba ena kgetho ya matona sa Phethahatso ke the sole right ya tonakgolo mme hore na maparamenteng ana a lona matona e tla ba afeng taba eo ha le ntse le mpeile ke moetapele ha ra bona mona ke tla kgetha bao e tla ba matona mme taba eo e tle haelwe lesaka hobane le nna ha ke tsere fela e tla kgetha ka fela e sa tsebe na e na le mabaka a feng ka ho fela ba qualify batho bana empa jwale ba ke ba ya ka mono ka ho fela ha bona e ba le parlamente le leng e ba le tona ha eyo taba e jwalo mme ha ke se ke kgethile matona a ka kgethwa ka mane ka ntlong ya ba kgethwa e ka ba ke ba keneng ka mabatowa kapa ba keneng ka kgethang ebile hape molao wa Lesotho o dumela hore haeba hona
le talenta e siyo ka moo ka tlung ba kgethwa o ka batla talenta e jwalo ka mane ka Senateng mme ditonakgolo tse bileng teng ke le ho tse tla ba teng ka morao dikgetho tsena kapa e tla ba teng ka pele dikgetho tsena di sebedisitse monyetla oo ya hore batho ba nang le boiphihlelo bo itseng ho kena lekgotleng la matona ba e ba kgethelwe ka mane ka Senateng mme ha o hlokahala le rona Makobodata pusong ya rona tshebediso e jwalo e tla ba teng ke re ha o hlokahala ha ke na ho le emisa mona nako e telele ho feta moo ho ke mpang ke le jwetsa hona ke hore tsela fela ya hore re be mmuso ke hore le ho kgetha e se ka ga o fihla mono wa sheba hore ba eso ba bangata atjhe se re win ha o keta o kgetha o kokomale mono ho bona hore 24 ha e fetwe 121 o kokomale mono ho bona hore ballotsana ha ba papale ka voutu ya hao le ba heno le ba mokga wa heno kapa ba lekgotla la heno o kokomale mono o be mmesa mohlwane o se kebe wa panya dikgetho ha di a wina ho fihlela ha IEC e phatlalatsa hore ba itseng ba na le dipalo tse kana ba itseng ba na le dipalo tse kana ke fela ha o tswa ho thwe Makobodata e se e hapile mabatoa a fetang 40 o ka qalang ho etsa modidietsane le ho thaba hobane pele ho mono o tla fumana hore o noile le kgongwana hodimo ka boithetso ke qetella puena ka tsatsi lena hore dihlooho tsena tse mona kaofela ha di ka sa tshepalla setjhaba sena sa mafutsana sa tshepalla le batho bana ba modimo e tla ba ho lokile baeso maqheku a eso tsamayang le tatae le bana ba lona tsamayang le tatae le bana ba lona le ho ba rupela hore ba kgethe Makobodata hobane jwalo ka ha ke se ke le boleletse nna ke tlile ke tlo le nyetleletse nna ke tlo le nyetleletsa hobane ke pampitshana mona moo ke neng ke ngotse taba ena ya bohlokwa ho yona jwale e rata ho nketsa motho ya bohlaswa ke utlwa hore hona jwale tjenana maqheku a fuwa ka kgwedi 540 540 ha sephetho se tswa se re Makobodata e winne o ngole 700 makgolo a supudi ke qetella ka ho kwala bahobi ba rona ba makoloi hore le sebetse ka nepo hobane re tla etsa loan scheme e le thusang ho reka ditekesi tsa boiphihlelo le tsebe hore ha di-conference di teng Lesotho mona ho hiriswe ho bo ho hirwe ditekesi tsa lona ka mantswe ana ke re tsamayang ka kgotso le hae tsamayang lo kgetha Makobodata ya Basotho la tjhaba letsatsi